Шупашкарта иртнӗ ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе тактики форумӑн тата Максим Михайлов ячӗллӗ 25-мӗш опера фестивалӗн ӗҫ-хӗлне тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Патшалӑх пурлӑхӗпе тупӑшлӑ ӗҫлесси те кун йӗркинчи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Патшалӑх пурлӑхӗпе усӑ курса илнӗ тупӑш кӑҫал 419 миллион тенкӗпе танлашать. Ку малтан палӑртнине 2% ҫитеймест. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн председателӗ Наталья Тимофеева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр лаптӑкӗсене тара пани пысӑк тупӑш панӑ. Хваттерсем сутассипе тата ӑна приватизацилессипе те лайӑх кӑтартусем. 28 патшалӑх объектне приватизацилеме тӑратнӑ. Ҫуррипе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулнӑран ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ чакни сисӗнет. Йывӑрлӑха Раҫҫейри пур регион та туйса илнӗ-мӗн. Патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тесен тӗрлӗ ҫул-йӗр шырама тивет. Тара памалла е патшалӑхӑн уйрӑм ҫын тытса тӑракан организацисемпе килӗшӳ туса ӗҫлемелле. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта WorldSkills ятлӑ рабочи профессийӗсен тӑваттӑмӗш чемпионачӗ уҫӑлать. Республика ку юхӑма 2012-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Унтанпа тӑватӑ чемпионат иртнӗ. Чӑваш студенчӗсем Раҫҫейре ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те палӑрма пултарчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионатӗнче Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнчен вӗренсе тухнӑ хастар ҫамрӑк Александр Ганяшвили Раҫҫей пӗрлештернӗ командин пухмачне ылтӑн медаль илсе килнӗ. Шупашкарта иртекен чемпионата 60 студентпа ҫамрӑк специалист хутшӑнӗ. Вӑл 11 компетенципе иртӗ. Халӗ Чӑваш Енре рабочи профессийӗсен сумне ӳстерес тесе Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗнче тата Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумӗнче тӗрлӗ вӗренӳ урокӗсем ирттереҫҫӗ. Плиткӑпа кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.